5 aliments pour arrêter de ronfler. Certaines habitudes de vie ainsi que certaines astuces peuvent être utiles pour arrêter de ronfler. De plus, certains aliments peuvent aussi vous aider à améliorer cette situation. Nous vous en proposons 5 dans cet article. Des méthodes très efficaces existent pour arrêter de ronfler. Parmi elles, les bandelettes nasales anti-ronflement et autres médicaments qui peuvent s'avérer efficaces et durables pour certaines personnes. Cependant, il existe aussi des aliments pouvant aider à arrêter de ronfler. Le miel est peut-être l'une des manières les plus délicieuses d'en finir avec les ronflements. Il peut être incorporé à toutes les boissons que vous consommez et ce tout au long de la journée. Le miel a en effet des propriétés anti-inflammatoires qui peuvent aider à désencombrer les voies respiratoires et, par conséquent, diminue les ronflements et améliore la qualité de votre sommeil. Le thé à la menthe. Le thé à la menthe est très efficace pour débarrasser la gorge et les voies respiratoires de toute trace de flegme pouvant provoquer les ronflements. La consommation régulière de poisson peut être très bénéfique pour la santé. Ainsi, préférez le poisson, et les viandes blanches en général, plutôt que la viande rouge peut non seulement améliorer votre santé, mais aussi participer à la diminution des ronflements. En effet, les viandes rouges contenant des acides gras saturés peuvent à terme générer des inflammations de la fosse nasale à l'origine des ronflements. L'huile d'olive est l'une des meilleures huiles que vous puissiez consommer. Cette dernière possède en effet très peu d'acides gras saturés, mais contient des anti-inflammatoires naturels pouvant améliorer la qualité de votre sommeil et diminuer les ronflements. Le lait de soja. Le lait de soja est recommandé comme substitut au lait de vache qui favorise la création de mucosité dans les voies respiratoires et a pour effet d'augmenter les ronflements. Si vous pouvez intégrer ces aliments à votre alimentation quotidienne, soyez certain que vous améliorerez votre qualité de vie ainsi que celle de votre sommeil. Aussi, diminuer vos ronflements sera bénéfique pour les personnes de votre entourage et plus particulièrement votre conjoint.